na na, oh na na na, oh na na, oh na na, oh na na na, oh na na na. Don't stop, keep it moving, put your dreams on. Dance tonight away, save your life and stay on. punchide ba kalu kar ganne pa avate anne pa avale avalakkan vevi siriyavi macharita vanne pa magahara anne pa. අපි කොහෙ අර ගිහිල්ලා හොඳට කාපු බීපුවාම හම්බ වෙන වාසනාව මොකක්ද? බිලක්. බිලක්. මොකද අරුවද මේ ප්‍රශ්න? My God. මං තිබ්බ මල් පෙත්ත රතු වෙලා තිබුණාට සයම් දිය වෙන්න වෙලා ගියා මචං. Şunay kuntam kudun sa hoppa dünya dünya hoppa. Ever since I left the city, itna maza kyun aa raha hai? Tune hawa mein bhang milaya, apna nasha kyun ho raha hai? Aankhon se meetha tune khilaya, to ke tum mere dil mein rahoge. आइसक्रीम वंदे हलवने अंगे वाता पसंगे ने हीने हुनो तरम ट उबगे පළවෙනි ප්‍රශ්නේ ගන්නවද? ගන්නවා. ගන්නවද? තත්පර පහෙන් උත්තර ඕනේ. සත්තු පස් දෙනෙක් නම් කියනවා. අලි දෙන්නයි කොටි තුන්දෙනයි. සම්පූර්ණ වැරදි. අලි කොටි එකට ඉන්නේ කොහමද? තුම් සහසින් පහල දෙකා නැහී इससे पहले थे जाने कहाँ लगा पहले पूर्वन मन तू जीवित वन मत इन वागन के निपेम करन ओ दुख जिन
संद संगी गिहिन